Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ аварийнай дьиэттэн көһөрүү программатынан 2019-2025 сылларга уопсайа 54 элбэх квартиралаах аварийнай дьиэ олохтоохторо саҥа дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Ол сүнньүнэн быйыл 66 квартиралаах бастакы биэс этээстээх дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Сиһилии Вера Матвеева кэпсиир. Ойуунускай уулусса Тюрдан аадырыһыгар турар биэс этээстээх таас дьиэ көндөйө былырыын тутуллан бүппүтэ. Билигин дьиэ ис өттүгэр хос истиэнэлэрин ууруу түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннилэр. Бу дьиэ 66 квартиралаах, биэс этажтаах, биир хостоох, икки, үс хостоох да бааллар. Хаан улаханытта аҕыс тахса квадрат үс хостоох буолар. Биир хостоохтон төрдөн биэстэн хаалан араас араас. Тутууга барыта биэһанча киһи үлэлиир. Уот кабелларын тардыыга, кирилиэстэри иһэрдиигэ, тиэйии-таһыы өттүгэр тус-туспа биригээдэлэр бааллар. Онтон дьиэ тас бүрүөһүнүн үлэтигэр Намтан кэлбит биригээдэ түбүгүрэр. Сүрүн үлэбит по фасад, утепление. Аты кутталаах була үһэттэн. Тугун тутунаан. Техника безопасности обязательно. Страховочный пояс, ну манныкча ардахха энэрэ чаарый тохтаах. Уокка оҕустарбаккын курдук электрическай инструменнаргын хайыгын бар. Аны курдук. Кэккэ сылларга улуус киинигэр баар мас дьиэлэр олохтоохторо бары толору хааччыллыылаах таас дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Онон Ытык Күөлбүт эргэрбит хаарбах дьиэлэрэ көтүллэннэр, саҥаттан саҥа тутуунан солбуллуохтара. Николага биһи бу этеппитин түөсүсүбээтэ квартира көһүттээх, онто сүүсчэ квартира көһөрдүбүт, билигин 66 көһөрүн 250 квартираны 5-6 дьиэ тутуллан проектор оҥоһулла сылдьаллар. Онто бу 5 дьиэ бастакы токоттон 5 дьиэни тыаҕа тутар арыы ыраахтардаах, көрдүбүлү арыы атын. Саҥа дьиэҕэ бу эргин баар панельнай уопсай дьиэ олохтоохторо көһүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан матырыйаал баар, тутуу хаамытыгар улахан харгыс суох. Онон алтынньы ыйга үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.